Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r Oedfa ar bore Sul arbennig hwn, bore Sul y Pasg. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel. Diolch I chi am ymuno â ni. Crist a gyfododd, fe a gyfododd yn wir. Halleluia. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Beti-Wyn tad, diolchwn I ti am yr wyl rhyfeddol hon, ac am y cyfle a'r fraint o gael dyddoli di yma ar yr eilwyd. Helpa ni gofio nad I ni ar ein pen ein hunain, ond ein bod yng nghwmni dy bobl di drwy'r byd sy'n galw arnat ac yn ceisio dy wyneb. Gad I ni gael bendith a nerth drwy'r Oedfa hon. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Bore Sul y Pasg. Meddyliwch chi am y bore Sul neu'r bore Pasg cyntaf eriod. Dyna fore oedd hwnnw yn dre. Dyna chi fore da. Y bore da cyntaf yn hanes ein byd, y dydd y cododd Iesu. Dydd y digwyddiad mwyaf dynamic a thyngedfennol yn hanes ein byd ni. Dydd digon rhyfedd oedd y dydd hwnnw. Ac mae'r cwbl yn digwydd mewn gardd yn ôl Efengyl Ioan. Perchenog ar ardd oedd gŵr yr enw Joseph o Arimathea. As o'n i'n gwybod llawer am Joseph, heblaw'r ffaith I fod e'n hanu o Arimathea. Ac yn ôl y rheolau Iddewig, doedd yr un corff a oedd yn newydd I groesoelio ddim fod I gael I adael ar y groes dros nos. Roedd rhaid I gladdu yr un diwrnod. Ac yn hwyr y dydd, fe ath Joseph o Arimathea at Peilat a gofyn am gorff Iesu, mwyn rhoi claddedigaeth deilwng iddo. Joseph oedd berchen y bedd lle claddwyd Iesu. Yn tai siwr o fod wedi prynu darn o dir a naddu bedd yn y graig ar gyfer I gladdedigaeth I hun rhyw ddydd. Hynny yw rhoddodd Joseph I fedd ei hun I waredwr y byd. Yna, treiglodd fain fawr wrth ddrws y bedd ac aeth I ffwrdd. 3 diwrnod yn ddiweddarach I ni'n dal I fyny ar gwragedd yn ymweld â'r bedd yn gynnar iawn yn y bore. A dyma'r hanes o Efengyl Luc. Ar y dydd cyntaf yr wythnos ar doriad gwawr, deithant at y bedd gan ddwyn y pereroglau yr oeddent wedi paratoi. Cawsant y maen wedi dreiglo I ffwrdd oddi wrth y bedd. Ond pan eithant I mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a hwythau mewn pemleth ynglyn â hyn, dyma 2 ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant I hwynebau tua'r ddeiar. Medde'r dynion wrthynt, pam yr ydych yn ceisio ymlith y meirw, yr hwn sydd fyw. Nid yw ef yma,
y mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llefarodd wrth i'ch traoedd eto yng Galilea, gan ddweud ei fod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo dynion pechadurus a'i groeshoelio a'r trydydd dydd atgyfodi. A daeth i eiriau ef i'w cof. Dychwelasant o'r beth, ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalene a Joanna a mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn. A'r un pethau a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond i'w tîb hwy, lol oedd yr hanesion hyn, ac wrth o dasant gredu'r gwragedd. Ond cododd Pedr ar rhedeg at y bedd. Plygodd i edrych ac ni welodd ddim ond y llieiniau, ac aeth ymaith gan ryfeddu wrth o'i hun at yr hyn a oedd wedi digwydd. Tybed beth oedd y sgwrs rhwng Mae'r Magdalene a Mae'r mam Iago fychan a Salome wedi'r grogydd, ac wrth i'r tair ohonyn nhw gerdded at fedd Iesu Grist. Tybed beth oedd y sgwrs rhyngddyn nhw. Mi roedd eu calonnau nhw'n drwm yn sicr. Mi roedd eu gobeithio'n wedi chwalu'n ddarnau. Ac eto nhw'n timlo'n eu calon bod un peth eto allan nhw'n wneud i Iesu Grist, sef yn einio'i gorff. Ac ymlith i gofidi ei gyd, ond nhw hefyd yn poeni ynglyn â phwy oedd yn mynd i symud ymlaen, hynny yw y garreg fawr o fynedfa'r bedd lle claddwyd Iesu. Mi roedd y maen yn ymddangos yn rhwystyr enfawr i'r tair ohonyn nhw ar fore Pasg cyntaf. Ond wedi edrych i fyny, fe welodd y gwragedd fod y maen wedi symud o ddrws y bedd. Doedd y maen ddim yn rhwystyr Iesu Grist, ac ni all yr un maen pa mor fawr bynnag y bo, atal grym yr atgyfodiad a dal Iesu'n gaeth. Mae Crist yn rhydd. Mae'r Crist byw, y Crist atgyfodedig, y Crist buddigoliaethus wedi treiglo i ffwrdd pob maen eriod sydd wedi ceisio ei gyfyngu a'i gaethiwo. Doedd Herod ddim yn gallu ladd. Doedd Satan ddim yn gallu demptio. Doedd y groes ddim yn gallu ddinistrio. A doedd y bedd ddim yn gallu gadw. Ac eto mae yna duedd yno ni gyd i geisio caethiwo Iesu, i gaethiwo fe yn ein hadeiladau, i gaethiwo fe yn ein ffenestri lliw, i gaethiwo fe o fewn ein sefydliadau a'n cyfundrefnau, a hyd yn oed i gaethiwo fe'r sul, ac i 1 awr ar y sul. Ond mae Crist yn rhydd. Bu'r cyfnod diweddar hwn yn gyfle i ni sylweddoli o'r newydd nad un i'w gaethiwo yw Iesu Grist. Ac fe ddaeth y cyfleon hyn yn rhannu i'w rhannu neges, rhannu her i gynulleidfa mwy eang o lawer na drwy gyfrwng bob math o sianeli digidol. Mae Crist yn rhydd. Wrth syllu ar gerflun o Grist o waith Epstein yn Eglwys Gadeiriol Llandaf yng Nghaerdydd, fe ddywedodd mae'r argraff a dawodd ar un ymwelydd oedd fod y cerflun yn rhy fawr o lawer i'r adeilad. Ac mae Crist yn rhy fawr o lawer i bob adeilad o wneithuriad dyn. Mae Crist yn rhydd, ac nid oes yr un maen yn medru rwystro fe. Ond wedi dweud hynny, mae yna feini eraill sydd angen i symud hefyd, a'r meini hynny wrth ddrysau'n calonnau. Meini'n difaterwch, meini'n hunanoldeb i enwi ond 2 ohonyn nhw. Ac wrth athlu'r Pasg eleni, a chofio am aberth Iesu droson ni, beth am i ni feddwl am y pethau a gallwn ni wneud drosto fe? Beth yw'r meini sydd angen i symud yn ein calonnau ni i fwy nef, mwyn ein hunain ac mwyn eraill? Mae symud unrhyw faen, unrhyw garreg fawr yn waith trwm iawn. Mae symud meini yn medru bod yn brofiad ysgytwol a phoenus ar adegau. Eto,
Fe all fod yn brofiad iachusol hefyd. Gadewch i ni ystyried y cyfeithiad hwn o eiriau a gyhoeddwyd rai blynyddoedd nôl yn y llaw lyfr gweddi, y Restless Hope. Pan yw'r drylliedig yn cael ei gyfannu, pan yw'r clwyfedig yn cael ei achad, pan yw'r ofnus yn cael ymgeledd, y mae'r maen wedi dreiglo ymaith. Pan yw'r unig yn dod o hyd i gyfeillgarwch, pan yw'r tryllodus yn dod o hyd i gysur, pan yw'r pryderus yn dod o hyd i dywelwch, y mae'r maen wedi dreiglo i ffwrdd. Pan ddysgwn rhannu'n hytrach na hawlio, pan ddysgwn gofleidio'n hytrach na tharo, pan ymunwn yn deulu o amgylch y bwrdd, y mae'r maen wedi dreiglo i ffwrdd. Nid oedd yr un maen yn rwystyr i'r Crist byw, ac yn Iesu mae pob maen yn cael ei dreiglo i ffwrdd. Y mae cariad yn torri trwy gasineb, gobaith yn torri trwy anobaith, goleuni yn torri trwy dywyllwch, a bywyd yn torri trwy marwolaeth. Y mae'r Iesu'n fyw, gorfoleddwn yn ei fuddugoliaeth, y bore hwn a phob amser. Amen. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd ac Elin sydd yn ein harwen ni mewn gweddi y bore yma. Gweddion. O Dduw ein Tad, a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, wrth i ni ddathlu Sul y Pasg, diolch i ti am yr wyl rhyfeddol hon. Dyma wyl, nid yn unig i ni, ond gwyl y gwyliau i gyd. Molianwn di am ryfeddod y Pasg, dydd i'r rhyfeddu a diolch, dydd sy'n newid ein ffordd o weithredu, dydd sy'n newid ein ffordd o fyw, dydd sy'n newid popeth. Gorfoleddwn y muddugoliaethau Iesu Grist. Cydnabyddwn arglwydd, nad ydym yn deilwng o addewid rhyfeddol y dydd hwn. Fel y gwragedd gynt, rydym ninnau'n hwyrfrydig i gredu'r dystiolaeth am y bedd gwag. Gweddiwn dros bawb sy'n cael ffydd yn anodd. Wrth i ni fyw ar hyn o bryd, drwy gyfnod gofidus iawn yn ein hanes ni i gyd, cyflwynwn i ti ddyfodol pobl ein gwlad a'n byd. Gweddiwn arnat i roedd eglwys yma yng Nghymru, fywyd newydd ac arweiniad newydd, a nertha hi i ddyfalbarhau. Mewn cyfnod pan cawn ni ein temtio i anobeithio, helpa ni i ddisgwyl yn eiddgar am ateb ein gweddiau, ac i ymddyried ein dyfodol a dyfodol ein byd i ti. Galluoga ni i fyw yng ngrym ac addewid yr atgyfodiad, ac o wybod bod Iesu'n fyw, gwybod y cawn innau fyw yn ddo ef, yng ngogoniant ei deyrnas dragwyddol yn y nef. Cyflwynwn ni'n gweddiau yn enw Iesu Grist ein harglwydd, yr hwn yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Amen.
Diolch i chi gyd am ymuno ni'n dwy ar gyfer yr Oedfa bore yma. Diolch arbennig i gwmni recordiau sain am ganiatad i ddefnyddio'r gerddoriaeth ar ymynau yn ystod y cwrdd hwn. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Tan y tro nesaf, pob bendith i chi gyd a da boch. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni a phawb sydd yn anwyl i ni, o'r awr hon y cyd yn oes oesoedd. Amen.